Wainuro tabukhe Rani Bazaroni Durganagar rokok kebangma naikol thaini bisingti choprop thai borok thangnani bagai chirik mokorok khlayu jongmungsa khlai manliya mokol buskang rogono oborok jotono kemai thangmani borni chaya asukno nukmani toma boma haike nahkol thai tabuk nukjagai tongmani Horimohon Gusni nokni borok rokni bisingti khwair aurini lalchora Guspara amsaini azorani tongthairong bisingti no tongmani Horimohon Gusbo patimok marsni sini salmari Azorawon atkasha khlai krak salni horkuthuk rogono jotono azra rogo thui tongmani CPM ni samung khlaine rokni nok rogo horok sokraro BJP ni samung sitra khlaine ro arowono khamui aro chaya borni bisingti kokmaya langmarok chomani tabukhe April ni sini salmari talsani phellaimung Rani Bazarni Durganagar rokni borai tilawo phasalni horkuthugo haino haite waisa Suban Miyani kaine aro sonni tangja musuk nok rogo horok sokjai remabai borni tewaisa tongthairongni bisingti rokno kamamani silchamung kaisa musuk bo khamoi thika aro rokni bisingono Suban Miya nokni borok rokni sungmung aro tamo tabu CPM ni samung khlaine rokni nok rogo rijakmani aboda bongni chayangkha abo haikeno Kokukmaya morongno butharmani kisapono yagrok kaleria da obahai gero bahini ni samung sitra khlaine ro haktor ganangai rokno borongni bisingtei je sajagai tongmani obahai keno narak thairokni mungoi lukorokni khoktei rokno tabo obahai tei waisa kosokmani Tripura rogo keplayungmani tongthokmangbai obahai no tabo tei waisa thuinani nangkha musuk haste ganangai no obahai satukmung nukjagui tongkha Bureau Report, Channel Dinrat.